Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох ди даӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Щӏыдодзэ Джэрпэджэж программэр. Лъэпкъым и календарь, махуэбж. Адыгэ тхыдэм илъэс мин куэдхэм я нэпкъыжьэ телъщ. Ар уи фӏэщ хъун щхьэкӏэ ирикъунщ адыгэбзэм и къулеягъыр, абы хэт фэщыгъэцӏэхэм я къэхъукӏэм, къэгъэщӏыкӏэм и гъэщӏэгъуэнагъэр. Ещхьыркъабзэщ адыгэ хабзэм цӏыхум я зэхущытыкӏэхэр зэрызэригъакӏуэри, къэзыухъуреихь дунейм пщӏэ хуащӏу, сакърэ щысхьрэ хэлъу бгъэдыхьэу зэрыщытари. Дунейм и пӏалъэр зыщӏэу псэууэ щыта пасэрейхэм къащӏэнащ нэщэнэ куэд, ӏэзагъэ, ӏэмал, гурыхуагъэ, гулъытэ ин. Абы зы лӏэужьым адрейм ейр хилъхьэжурэ щӏэныгъэу зэфӏэуващ, зиузэщӏащ, зиужьащ. А пасэрей цӏыхур зэреджар тхылъкъым. Абы и егъэджакӏуэр гъащӏэрат, и тхылъыр зи гъэщӏэгъуэныж щымыӏэ дунейрат, езыр къэзыухъуреихьрат, зыщыпсэурат. Абыхэм ягъэныщкӏуа, куэдрэ зыкӏэлъыплъа нэщэнэбэхэр къытхуагъэнащ ӏущыгъэ хъужауэ. Мыбдежым абы и щапхъэ гуэрхэри къэтхьынщ. Пщэдджыжь пшэплъым махуэр нихьэскъыми, пщыхьэщхьэ пшэплъыр тхьэмахуэ уэфӏщ. Бжьэдыгъур къэбыбмэ, уэлбанэр гъунэгъущ. Мэзым вуун щӏидзамэ, дунейр къызэӏыхьэнущ. Щэц уэс къесмэ, узэрысым уимыкӏ. Гъатхэр гъэгъа нэгумэ, бжьыхьэр гъавэ гуплӏэщ, нэгъуэщӏ куэд дыдэхэр. Мыхэр, ди жагъуэ зэрыхъущи, щӏэблэм нобэ фӏыуэ ящӏэкъым. Къыхэдгъэщмэ, пасэ зэманым илъэсыщӏэр вагъуэбэр уэгум къызэриувэжым ирапхыу щытащ. Вагъуэбэр щӏым къыхэкӏащ, жаӏэт. Икӏи илъэсыщӏэм и япэ махуэм, гъатхэпэм и 92-м, тхьэлъэӏу ящӏт. Нэхъапэ щӏыкӏэ зыщатхьэщӏт гъунэгъу псыежэхым и псынэм, хъуэхъу жаӏэт. Ди Тхьэ, Тхьэшхуэ, ди Тхьэ закъуэ, уафэри щӏылъэри зезыгъакӏуэ тыгъэшхуэр къызыбгъэдэкӏ, щымыӏэр хэзыгъахъуэу телъыджэр зи ӏэужь, псори зыщыгугъыу зыми щымыгугъыж, къэхъури зэлъэӏуу зыми емылъэӏуж. Ди Тхьэ, зы Тхьэ, Тхьэшхуэ, хъуэхъур ди бэу, дыбагъуэу, губгъуэу диӏэр бэвылъэу, лъэуджыджэ тхэмыту, ӏей тхэтыныр ди жагъуэу, ди жагъуэгъухэр зэгуэпу, ди япэ идгъэщ щымыӏэу, ди фӏыгъуэр зэдэдгуэшу, гукъеуэр зэдэтшэчу. Дищӏ бэвылъэр темыкӏыу, ди пщащэхэр щӏыкӏафӏэу, ди щӏалэфӏхэр лӏы хахуэу, ди ӏуэху дэна ямыщӏу. ӏуэху тщӏэн жам къэжану, пэрытыныр я хьэлу, хьэгъуэлӏыгъуэр яублэу, бланэм хуэдэу къарууфӏэу, мафӏэм хуэдэу къэмыскӏэу ди щӏэблэр ефӏакӏуэу, ди нэхъыжьхэр тхуэузыншэу, ӏэнэм щысыр тхьэмадэфӏу, хасэм хэтыр гуащӏафӏэу. Фӏыгъуэ дыщымыщӏэу, щӏэм дигъэгуфӏэу, хъугъуэфӏыгъуэхэр ди бащэу илъэсыщӏэр етхьэкӏыну Тхьэшхуэу дыкъэзыгъэщӏам жиӏэ. Адэкӏэ нэтыныр пытщэкӏэрэ мы ӏуэхум нэхъ кууэ дытепсэлъыхьынщ. Сызэхэзыххэр федэӏуэну фыкъызогъэблагъэ ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэсха къэпсэлъэныгъэ гъэщӏэгъуэным. Ар щыттхатэр 1570 гъэрат. Абдежым адыгэкӏэ илъэсым и мазэцӏэхэм къарыкӏхэм, ар щӏыфӏащам, махуэбжыр зэрыщытам сыщызгъэгъуэзатэр Хьэбэз къуажэм щыпсэуа ди нэхъыжьыфӏ, ӏуэрыӏуэтэдж, усакӏуэ, Урысей Федерацэм и тхакӏуэхэм я союзым хэта Шэрджэс Алийт. Аращи, соутӏыпщ мы къыщтэр. Адыгэхэм ди календарыр куэдкӏэ къащхьэщыкӏыу щытащ адрей лъэпкъхэм яйм. Лъэпкъ къэскӏэ, зэлъэпкъэгъу къэс хьэкъыпӏэкӏэ къапщтэмэ, мес мо къуэкӏыпӏэм щыпсэу лъэпкъхэм ахэм илъэсыщӏэр зэтемыхуэурэ тӏэкӏу кърагъэхьэ. Дэ иджысту дызэрылажьэ календарыр, илъэсыщӏэр январым и зым къихьэу ауэдэу щыт, ар зы къэмынэ ӏэрыщӏ календарщ. Тетыгъуэ зиӏэхэм зэрызыхуейуэ ящӏурэ ауэдэу къэса нэхъ, ипэжыпӏэкӏэ уегупсысу дунейм и къэушыгъуэу илъэсыщӏэр къыщихьэр мартым и 123 жэщу гъэмрэ щӏымрэ щызэхэкӏыу махуэмрэ жэщымрэ зэхуэдиз щыхъуращ. Ар хьэршым, космосми епхауэ, дунейм и зэманым и зэблэкӏыпӏэмкӏи нэхъ тэрэз дыдэу къэплъытэ хъунур ара. Адыгэм япэм адэ нэхъ жыжьэу уӏэбэжмэ, илъэсыр тӏу къудей нэхъкӏэ ямыгуэшура зэрыщытар гъэрэ щӏырэ жэуэ. Гъэр къыщихьэу ялъытэу щытар мис а мартым и 101, 132 жэщым, абдежым махуэмрэ жэщымрэ зэхуэдиз къабзэ мэхъу сыхьэт бжыгъэу илъыр. Пэжу ар апщыгъуэм дэ ди адэжьхэм, абы адэжьхэм ар сыхьэт яӏыгъыу, абыкӏэ еплъу е нэгъуэщӏ ӏэмэпсымэ сыт яӏэу ауэдэу кърацӏыхуу щытакъым. Ахэм нэщэнэ къуажэ къэсыхункӏэ езым нэхъыжь ӏущхэм, акъылыфӏэхэм къыхахауэ нэщэнэ е бгы къащхьэщытым. И ныбжьыр къыздынэсым, е сыхьэт башкӏэ еджэу нэхъыжьыфӏ зиӏэхэм я пщӏантӏэм дыгъэ хуиту къытепсу баш е пкъо хатӏэти, абы и ныбжьым мазэ къэскӏэ дыгъэм и ныбжьыр къыздынэсыр ауэдэу итхъауэ яӏэурэ абыхэмкӏэ кърацӏыхуу ара зэрыщытар. Иджы а зи гугъу сщӏы гъэмрэ щӏырэ щызэхэкӏ жэщым абдежым ягъэмахуэшхуэу, махуищкӏэ ягъэлъапӏэу ара адыгэхэм зэрыщытар. Япэрей махуэмрэ япэрей жэщымрэ зыми кӏэлъыкӏуэхэтэкъым. Унагъуэ махуэшхуэу, езы унагъуэм лӏы къикӏыгъэ гуэр ӏэмал иӏэмэ ирагъэщӏу зылъэкӏхэм мэл яукӏт. Нэхъ лъэщыӏэу ӏэщышхуэ куэду зезыхуэхэм жэмыщӏэ е выщӏэ яукӏт. Сытми лӏы къэкӏыгъэ гуэр ирагъэщӏурэ абы и лыр ягъэхьэзырти, унагъуэм щӏэсэм щыщ зыри къамыгъанэу псоми ирагъэшхт. Икӏи, уеблэмэ, а махуэшхуэм хуагъэхьэзыра ерыскъым щыщ быдзафэ сабийхэми ӏурацӏэлрэ абы я бзэгу цӏыкӏухэм лъагъэӏэсу щыта. Абы къинэмыщӏауэ, а махуэшхуэм техуэу унэгуащэм япэм жьэгу мэжаджэ жэуи ягъажьэу щыта, жьэгу мэжаджэ е табэ мэжаджэ жэуэ жьэгум пэрыхъумауэ, джэдыкӏэхэри хэгъэтӏысхьэжауэ ахуэдэу ягъажьэу щыта, е ахуэдэу игъажьэт, е табэшхуэкӏэ мэжаджэ игъажьэти, мэжаджэр быну унагъуэм исым хуэдизкӏэ гуэшыжауэ ахуэдэу щытти, ӏэнэм къытрилъхьа нэужькӏэ яхузэгуищӏыкӏыурэ абы яхуигуэшти, ӏэмал иӏэу ар яӏуигъахуэт. Абы къинэмыщӏауэ, адыгэхэм-тӏэ унагъуэ щыӏакъым махъсымэ ямыӏэу. Махъсымэр ар цӏыхухъу ӏэнэ адыгэхэм къыхуащтэу щытакъым махъсымэ фалъэ темыту. Ар иджы зэхэтӏысхьэу тӏэпӏыжу зэрефэм хуэдэу адыгэхэм игъащӏэм ауэдэ ефэкӏи яӏакъым. Махъсымэм ар цӏыхухъум ерыскъым щӏыгъуу, иджы компот сыт нэгъуэщӏ зэрыдрафым хуэдэу ерыскъым дашх ткӏуаткӏуэ, ауэдэу къалъытэу щытащ, я ӏэнэм тетын хуейуэ. Адыгэм псалъэжьу диӏэр, фадэр бзылъхугъэм я ӏэпэгъуми, цӏыхухъум я ӏупэгъущ жэуэ. Фадэр бзылъхугъэм ягъэхьэзырт, ауэ зи ӏупэ ӏурызылъхьэу ефэу щытар цӏыхухъухэрра. Иджы ауэдэ махъсымэ фалъи цӏыхухъухэм къыхутрагъэувэти, а жэщ гъэрэ щӏырэ зэхэкӏыгъуэм дей сабий быдзафэ нэгъунэ зыри ямыгъэжейуэ дыгъэр къыщӏэкӏыхукӏэ нэху зытрагъащхьэт. Сабийхэр ягъэджэгуу, езыхэми джэгукӏэ гуэрхэр Къагупсысу жэщыр зэрагъэкӏуэнум хуэдэу, сабийхэм дакъегъэжэх жоуэ хуащӏу щыта. Дакъегъэжэхыр зэращӏыр арат. Гуэдзнэч е пхъэмбгъу зэкӏэрыукӏа гуэрэ упщӏэ теубгъуауэ блыным кӏэрагъэувэти, абы хьэкхъуафэ цӏыкӏу хуащӏт. Хьэкхъуафэ цӏыкӏум унагъуэм цӏыхухъуи бзылъхугъи щӏэсым я зырызыхэ дэ унэгуащэм къахуигуэшти, иджы а дэр абы кърагъэжэхыурэ зи дэ адрейм къиуӏам ар ищтэурэ ӏэмал иӏэмэ сабийхэм яйхэм нэхъыбэ къызэрагъэуӏэным пылъурэ иджы апхуэдэу ягъэджэгуу сабийхэм дэр лъагъэсу иужь ирагъэшхыжу апхуэдэу щыта. Адыгэ унагъуэр-тӏэ унагъуэшхуэу, бынышхуэу щыщыткӏэ абы зэманыфӏи ихьт икӏи хуабжьу джэгукӏэ нэщхъыфӏу я сабийхэр къивыкӏ жыхуаӏэм хуэдэу жэщ псом абы иригуфӏэу апхуэдэу ириджэгуу щыта. Жэщыр апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏа нэужькӏэ, Иужьрей махуэм пщэдджыжь нэмэзым дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэм дей зи лъэ вакъэ изылъхьэу унагъуэм щӏэкӏыф пари къэмынэу псым кӏуэти, адыгэ къуажэхэр псори псы ӏуфэм щыӏусу щытахэщ. Псы ӏуфэм мыл ӏулъмикӏ псым зыхагъапскӏэт. Кӏуэ сабий быдзафэ сытхэм псым хащӏэтэкъым, ауэ я ӏэ я лъакъуэ цӏыкӏухэр хуатхьэщӏт, я напэми псы далъэт. Лӏыжь фызыжь псым хэмыхьэфыжынухэмикӏ я лъакъуэ хатхьэщӏэт, псым я ӏэ хатхьэщӏэт, я напэ ятхьэщӏт. Адэкӏэ зи узыншагъэ къекӏуу псым хыхьэфыну хъуам псоми псым хыхьэурэ загъэпскӏыу щыта. Кхъуэ бэгумрэ дыгъужь бэгумрэ псым зыхимыгъапскӏэкӏэ щӏэжаӏэти, ар я псэлъафэу, ар я ущхьэгъуу псоми загъэпскӏыу щыта. Икӏи гъэщӏэгъуэныракъэ, сэ си ныбжьым къриубыдэхэм дэри ди нэгу щӏэкӏащ, ар дэ ди анэшхуэм зыри унэм дыкъыщӏимыну дишэти, псым зыхыдигъэгъапскӏыу щытащ. Гъэщӏэгъуэныракъэ, зы нэрыбгэ уеблэмэ икӏи къыхэпсчыкӏтэкъым, икӏи къепстэкъым. Ауэдэу щӏыӏи къытхэмыхьу дыкъыдэжыжт, абы жьэгу хуабэм дыдэтӏысхьэжти, хьэлэмэту ерыскъы пщтыр дагъэшхыурэ ауэдэурэ зыри къытщымыщӏу хъут. Етӏуанэрей махуэм цӏыхухэр зэкӏэлъыкӏуэн щӏадзэт, зэхъуэхъуу, ерыскъы зэдашхыу, махъсымэбжьэ зэдрафу, иджы ауэдэу етӏуанэрей махуэм щӏадзэти, абы къыкӏэлъыкӏуэ махуэмикӏ ауэдэу зэрылъагъун зэкӏэлъыкӏуэным махуэхэр ихьт. Щӏалэгъуалэм, щӏалэ такъырхэм, иджыри унагъуэ зымыщӏа зи къэшэгъуэ щӏалэхэри яхэту хъурамэ жаӏэурэ унагъуэхэр къакӏухьт. Хъурамэ жаӏэмэ, унагъуэхэм дыхьэурэ, унагъуэ зыдыхьэм ӏэмал имыӏэу е ерыскъы хьэзыр, е ерыскъыпхъэ зралъхьэн хьэзырхэу яӏыгъти, абыхэм къыхуралъхьэурэ ерыскъыпхъэ е ерыскъы хьэзыр къыхадзт. Нэхъ зылъэкӏхэм щынэ къыщрат хъут, гуэгуш, джэд къыщрат хъут. Зыри зимыӏэхыу хуэмыщӏауэ псэу унагъуэхэми дэмыхьу къанэмэ я жагъуэ ӏей хъути, хьэжыгъэ шынакърэ джэдыкӏэ зытӏущрэ нэхъ кърамытыфынумикӏ. Дэмыхьу ядэтэкъым, сыту жыпӏэмэ, ар щхьэкӏуэшхуэу ялъытэт. Дэ цӏыхум дыхабжэтэкъыми къыдыхьакъым, жаӏэти. Ауэдурэ къыхадза ерыскъыр бзылъхугъэ нэхъыбэу зэрыс унагъуэ гуэрэм абы щызэхуахьэсти, ерыскъыр ирагъэхьэзырти, жэщ псом джэгушхуэ ящӏу, дунейр ягъахъуэу, щӏыб джэгури ящӏу, унагъуэми жэщым щӏыхьэжу, пэш лъэгухэр иратӏыкӏыу, ауэдэу джэгушхуэ ящӏу щӏалэгъуалэр зэхэсу щыта. Иужькӏэ а гъэр тӏу нэхъ ямыгуэшу зэрыщытам щхьэдэххэри, гъатхэмрэ бжьыхьэмрэ къыхыхьэри, илъэсыр плӏыуэ ягуэш хъуа, гъатхэ, гъэмахуэ, бжьыхьэ, щӏымахуэ жэуэ. Ахэм мазэхэр зэрихъуэжу щытар, я цӏэхэу щытар, ахэм тепсэлъыхьагъэхэу щытащи, иджыри зэран хъункъым зэ ди цӏыхухэм яцӏыхун папщӏэ адыгэкӏэ илъэсыщӏэр къыщежьэ мазэр мартӏрати, адыгэм март зэи жаӏакъым, е гъатхэпэ жаӏэт, е уэдыбэ жаӏэт. Сыту жыпӏэмэ, мэкъумылэри яӏэщӏэухауэ, удзри къэмыкӏауэ а лъэхъэнэм тохуэри, ӏэщыр нэхъ уэд хъуауэ зэрыщытым папщӏэ, уэдыбэкӏэ еджэт мазэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэр апрелра. Адыгэхэм апрель жаӏэкъым, адыгэкӏэ зэрыжаӏэр уэдыжьыхь е мэл лъхуэгъуэ жаӏэ. Адыгэхэм я мэл лъхуэгъуэр апрелрати, щӏеджэр ара ауэдэу. Мэлыжьыхь щӏыжиӏарикӏ, удзри ауэдэ дыдэу къэмыкӏауэ, мэкъумылэри ӏэщӏэухауэ. Хьэкъыпӏэкӏэ пасэм адыгэ кӏапэмэлхэр ауэдэу щӏагъуэ дыдэу мэкъукӏэ ягъашхэу щытатэкъым, гъэмахуи щӏымахуи хъуакӏуэу щытти, жьы дыдэ хъуа мэл тэрэзу езым и шхыным лъабжьэкӏэ уэсым къыщӏэзымыхыжыф сытхэр къарууншэ дыдэ хъути, а мазэм хэмыкӏыфу абы щыхэлӏэ хъути ара мэлыжьыхь щӏыфӏащар. Къыкӏэлъыкӏуэ май мазэм адыгэхэм накъыгъэкӏэ йоджэ икӏи цӏэ дахэщ къызэрымыкӏуэу накъыгъэ жыхуиӏэр дуней хъурейр къэкӏыгъэу щыӏэр зы къэмынэ къызэщӏэгъагъэу а мазэм зэрытехуэра. Накъыгъэм къинэмыщӏауэ абдежым адыгэхэр хакӏуэ утӏыпщыгъуэкӏи еджэт а мазэм. Абы нэгъуэщӏыжу щхьэхынэ мазэкӏи еджэт майм. Сыту жыпӏэмэ, абдежым адыгэхэм къахуихуэт зы тэлай кӏэщӏ. ӏэщри щӏымахуэм щӏэкӏауэ, мэкъумылэми ауэдэу имыгъэгузэвэжу, щӏыр явэри вагъэм жылэр игъуэтауэ, ар хадэпщӏэгъуэри къэмысауэ, мэл щыгъуэри зэфӏэкӏауэ зы зэман тӏэкӏу къахуихуэт зыщагъэпсэхун, щхьэхыгъуэ тӏэкӏу къащыхуихуи щхьэхынэ мазэкӏи щӏеджэу щытар ара. Абы къыкӏэлъыкӏуэ июным адыгэхэр мэкъуауэгъуэкӏэ еджэу щыта. Мыдежым дэ мынэхъ бгы лъапэхэм, лъагапӏэм исхэм ди мэкъуауэгъуэр июным темыхуэ хьэкӏэ, нэхъ икӏэкӏэ Азовыхымрэ хы Фӏыцӏэм, модкӏэ Шэшэным я мэжэхэм нэскӏэ щӏыгур зыӏыгъа адыгэхэм, тафэтесхэм я мэкъуауэгъуэр июным дей псори зэфӏагъэкӏти, аргуэрыжу бжьыхьэпэм гъэужь мэкъу жэуэ етӏуанэм щынэмэкъуу ауэдэу еуэжыфу щыта. Адыгэхэм мэкъуауэпӏэм бжьыхьэм ӏэщым къагъэзэжа нэужь, мэкъур къраша нэужькӏэ мылыфым щагъэхъут мыхъумэ, удзыпэ къежьауэ мэкъупӏэм ӏэщ трагъэхьу щытакъым адыгэхэм. Ар ауэдэу щыта яхузэфӏэкӏыу щыт зэрахъумэм папщӏэкӏэ мэкъупӏэхэр. Абы къыкӏэлъыкӏуэ июлыр-тӏэ адыгэхэмкӏэ бадзэуэгъуэщ зэреджэр. Бадзэуэгъуэм къинэмыщӏауэ адыгэхэм икӏи цӏывыгъуэ жаӏэ. Цӏывыгъуэ щӏыжаӏэр ӏэщым майхэм дей и ныбэ щӏагъым джэдыкӏэ кӏэрызылъхьэ бадзэхэм абы я шырхэр цым ирипщурэ цы лъэдакъэмкӏэ фэм хохьэри щӏымахуэ псом абы къипща хьэпӏацӏэ цӏыкӏур нэхъ ин хъумэ нэхъ ин хъуурэ и дзажэхэмкӏэ къридэкӏуейурэ гъатхэм дей ӏэщым и щӏыфэм къищӏ цӏывыпӏэ, мис а гъуанэ къищӏым, мис абы адыгэкӏэ цӏыв зэреджэр. Ахэр кӏэрызылъхьэ бадзэхэр, ахэр езыр махуипщӏ къудейщ дунейм къытехьауэ зэрыпсэур. ӏэщышхуэм джэдыкӏэ халъхьэри езыхэр мэлӏэж зэуэ. Цӏывыгъуэкӏэ щӏеджэр мис а зэманым мис а ӏэщыр кърахуэкӏыу. Икӏи гъэщӏэгъуэныр аракъэ, бадзэм къыхиха ӏэщым абы кӏэрыкӏыу ӏэщ мин хъу хъушэмикӏ а езым къыхиха зыр ирехужьэри, абы хелъхьэ мыхъу къыкӏэрыкӏыжу нэгъуэщӏ адрей гъунэгъум хилъхьэ сыту аракъым зэрыщытыр. ӏэщыр-тӏэ зыгуэрым ирихужьам хуэдэу хъушэм къыхэжу къыщӏрихуэкӏри ара. Цӏывыгъуэкӏи мис ара щӏеджэр июль мазэм. Абы къыкӏэлъыкӏуэр августра, шыщхьэӏущ. Шыщхьэӏуми къикӏыр гъэщӏэгъуэнщ абы. Шыхэр а зэманым дей шыбадзэ икӏи еджэу бадзэ цӏыкӏунитӏэ яхуэлъу щытщ. Ахэм шыхэм и фэм и щӏагъым джэдыкӏэ халъхьэри, мис абы ехъулӏэу фӏэнтӏыӏу цӏыкӏу хуэдэу фэм къыпхрещӏыкӏри, а хьэпӏацӏэ цӏыкӏухэр абы къопщыжри аргуэру ар бадзэ мэхъуж щӏыгум хэхуэмэ. Мис а лъэхъэнэм дей тӏэ шыхэм ар нэхъыбэу здыхалъхьэр я щхьэмкӏи я кӏэмкӏи здынэмысыф тхыцӏэращи, абы папщӏэ а лъэхъэнэм дей шыхэм я щхьэр зэблэхъуауэ зым и тхыцӏэм зыр етӏэхъуу иджы апхуэдэу зэпэуври, я щхьэр зэфӏэӏуам хуэдэу. Мис а я кӏэмкӏи езым я щхьэмкӏи зым ейм зы зылъэмыӏэсыр мис апхуэдэу хуетӏэхъуу щытхэщи, ара шыщхьэӏу щӏыфӏащар. Абы нэгъуэщӏуи августым хьэстӏулкӏи йоджэхэ. Ауэ хьэстӏул жыхуиӏэ цӏэр къызытекӏар тфӏэкӏуэдыжа ди щӏэныгъэлӏхэми къахуэщӏэжакъым, нобэкӏэ иджыри тэрэз дыдэу тхуэузэхуауэ щыткъым абы къикӏыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэр сентябрыращи, сентябрым адыгэхэр зэреджэр фокӏадэщ. Ар щӏыжаӏэр атӏэ я быным ирагъэшхыну матэхэр абы бжьэр къыдахути, е матэщӏэ дагъэтӏысхьэт, е адрейхэм трагуашэти, быным ирагъэшхыну матэхэр къакъутэурэ абдежым де фохьэкӏуэхэр ягъэхьэзыру щытатира. Абы къыкӏэлъыкӏуэ мазэр октябрыра. Октябрыр адыгэкӏэ абы зэреджэр ӏуэгъуэ мазэ. Щэджхэр-тӏэ, адыгэкӏэ щэдж жыхуиӏэр гъавэ пхыр зэкӏуэцӏыпхахэр пыпхъуэшхуэу зэтралъхьэти, мис а гъавэ мыӏуауэ зэтелъым абы щэдж зэреджэр нэхъ пыпхъуэкъым. Ауэдэ щэджхэр хьэм дей тращӏыхьауэ, губгъуэм дей гъавапӏэм абы щащӏамикӏ ар къашэжти, хьэмхэм дей яӏуэн щыщӏадзэт. А мазэми ара ӏуэгъуэ мазэкӏэ щӏеджэр. Нтӏанэ абы къинэмыщӏауэ, октябрым гъуэгыгъуэ мазэкӏи йоджэ. Гъуэгыгъуэкӏэ щӏеджэр щыхьхэм яхуэжыгъуу, щыхь гуухэм макъышхуэ ящӏурэ, гъуэуэурэ щыхьыбзхэр зэпаубыдурэ щызэзауэ мазэращира. Гъуэгыгъуащэ жэуэ щыхьхэр щыгъуэм дей абыкӏэрэ кърацӏыхурэ адыгэ щакӏуэхэм щыхьыхъухэр къаукӏыурэ щытати ара. Гъуэгыгъуащэри бадзэуэгъуэ щакӏуэри зэдыбогъакӏуэ жэуэ Лашын нартхэм ящыщ гуэрым щӏещауэ щытар ара. Абы къыкӏэлъыкӏуэу ноябрыр адыгэхэр зэреджэр щэкӏуэгъуэ мазэщ. Бзу гъэм кърашахэри я дамэм теувауэ тэрэзу лъэтэф хъуауэ, ин хъуауэ, псэущхьэ къалъхуахэми щӏэжьейхэр такъыр хъуауэ, я анэм хуэмыныкъуэжу я щхьэ япӏыжыфу щыхъу зэманыр абы тохуэри, щэкӏуэгъуэр арат адыгэм ноябрым щӏытрагъахуэу щыщытар, бжьыхьэкӏэ мазэти. Икӏи адыгэ календарымкӏэ къапщтэмэ, Ар декабрым и 31-м нэскӏэ ноябрыр кӏуэуэ щыта, бжьыхьэкӏэм дей уэс къесауэ, уэс телъу адыгэщӏым дей зэрыщытам къегъэлъагъуэ, бжьыхьэ уэсыр къытхуэзыкъутэ жэуэ уэрэдыжьхэм хэлъу ущӏыхуэзэр. Бжьыхьэм и кӏэм дей уэс къесагъэххэу телъу ауэдэу ди щӏыгум дей зэрыщытам папщӏэ. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр щӏымахуэм и пэ мазэра, щӏымахуэпэ мазэ, урыскӏэ декабрь. Дэ ди бзэмкӏэ абы дыгъэгъазэ жаӏэ икӏи абы къинэмыщӏауэ пхъэзейкӏи йоджэ. Дыгъэгъазэ щӏыжиӏэр абдежым махуэм кӏэрыхун еухри, махуэм и кӏыхьагъым, жэщым хэӏэбу щӏедзэ. Декабрым и 31-м адэкӏэ уӏэбэмэ, жэщ махуэм махуэр нэхъ кӏуэ пэтми махуэ къэскӏи къыхэхъуурэ зэрыщӏидзэра, дыгъэм къегъэзэж жыхуиӏэ. Бжьыхьэм дей махуэмрэ дыгъэмрэ зэхуэдиз щыхъужым дей, октябрым. Абдежым дыгъэм зигъэпщкӏужауэ и гъуэм итӏысхьэжа хуэдэу иджы арат, щӏагъуэ зыкъызэримыӏэтым щхьэкӏэ ауэдэу ялъытэу щытар абы. Модрей щӏымахуэпэм декабрым и зым дей дыгъэм къигъэзэжа жэуэ ара дыгъэгъазэ щӏыфӏащар. Абы къыкӏэлъыкӏуэ январыр иджы щӏымахуэпэкӏэ еджэ щхьэкӏэ, Адыгэм дей щӏымахуэпэтэкъым, ар щӏымахуэкут. Иджы илъэсыщӏэм и пэ махуэу иджы щыт щхьэкӏэ, апщыгъуэм а адыгэ илъэсыщӏэм аратэкъым щыщӏидзэри. Январым адыгэхэр зэреджэр щӏышылэ жаӏэ. Щӏышылэр хьэкъыпӏэкӏэ къапщтэмэ, шылэ жыхуиӏэ псалъэр ар дэдейкъым, ар персхэм, къэжэрхэм я псалъэр, тӏощӏитӏ жэуэра къикӏыр. Шылэ жыхуиӏэ псалъэр гъэмахуэ шылэуи щыӏэ, щӏымахуэ шылэуи щыӏэ. Щӏымахуэ шылэр декабрым и пщыкӏухым къыщыщӏэдзауэ, январым и 92-'3 нэскӏэ ар щӏымахуэ шылэу ялъытэ. Щӏышылэр жыхуиӏэр щӏымахуэм и шылэ жыхуиӏэра къикӏыр. Абы къыкӏэлъыкӏуэ мазэр февраль жаӏэ, адыгэ календарымкӏэ ар мазэхъуанэ жаӏэ е мазае жаӏэ. Щӏыжаӏэр борэнхэр, жьапщэшхуэхэр, дунейр къызэӏыхьейуэ умыщӏэу зэрыщытра. Иджы абы адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэр жытӏагъэхэрщ. Мартым и 31-92 жэщыр ар гъатхэпэ мазэу ялъытэри, абы дытепсэлъыхьагъэхэщи, илъэсыр зэлъэдгъэӏусыжа. Икӏи нобэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, ди цӏыхухэм куэд къахэнэжакъым ауэдэу адыгэ календарыр и кӏэм нэсу щӏэблэ къытщӏэхъуэм яжриӏэфыну. Илъэс бжыгъэ хъуауэ ди адыгэ газетым къэбэрдейхэми дэдейхэмикӏ адыгэ мазэцӏэхэр къытрадзэ пэтмикӏ, нобэ къызынэсым тэрэз дыдэу зэхаубыдыжыфауи пхужыӏэнукъым. Лъэпкъым фӏэщыгъэцӏэу зэмани ирехъу, пкъыгъуи ирехъу, езым фӏэщыгъэцӏэу иӏэр щиӏэкӏэ, ар къэгъэсэбэпын хуей нэхъ хамэбзэкӏэ зэпхъуэкӏкӏэ абы уи лъэпкъым и щӏэнхабзэмикӏ, уи лъэпкъым и щӏэныгъэмикӏ хэлъхьэныгъэ лъэпкъ хуищӏкъым, уи лъэпкъым хэщӏыныгъэ хуещӏ мыхъумэкӏэ. Абы папщӏэ тӏэкӏу кӏыхьу дытепсэлъыхьамикӏ, адыгэ календарыр зэрыщытыр аращи, абы цӏыкӏу-фэкӏу ӏэджи иджыри кӏэрыщӏащ, ауэ ар нэхъ дымыгузавэу хуей хъуамэ, сыт щыгъуи дэри яжетӏэфынущ, нэхъ кӏыхьуи тепсэлъыхьыфынущ. Аращи, ар сщӏэжу сэ нэхъыжьхэм къапысхауэ хэсщӏыкӏыжым аращ нобэкӏи жысӏэфынури, ар зэхэзыххэм тӏэкӏу я щхьэм къинэну, нэхъыжьми нэхъыщӏэмикӏ зыхаубыдэжу лъэпкъ календарым зыгуэрэ хащӏыкӏыу ауэдэу зыгуэрым сэбэп хуэхъумэ, ари дэркӏэ хэлъхьэныгъэшхуэ хуэдэу къэтлъытэнура зэрыщытыр. Ди ныбжьэгъу лъапӏэхэ, зэпсэлъэныгъэм и кӏэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, иджыпсту зэхэфха зэпсэлъэныгъэр ди радиом и гъэтӏылъыгъэхэм къыхэтхыжащ, щатхатэр 1070 гъэращ. Адыгэ лъэпкъым и календарым дыщызыгъэгъуэзатэр Хьэбэз къуажэм щыпсэуа ди нэхъыжьыфӏ, ӏуэрыӏуатэдж, усакӏуэ, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт Шэрджэс Алийт. Ей, си къуэш цӏыкӏуу, си шынэхъыщӏэ, ей, уи къуажэжьым зэ дынэгъэс. Нанэ и жьэгум мафӏэ щыдгъэщӏи, япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Нанэ и жьэгум мафӏэ щыдгъэщӏи, япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Япэхэм хуэдэу тӏэкӏу дыдэгъэс. Ди шыуан цӏыкӏур лъэпшым фӏэдгъадзи, шыкӏэпшынэжьыр блыным къыфӏэх. Мы си гуфӏэгъуэм и жьыр схудебгъэхуу, ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Мы си гуфӏэгъуэм и жьыр схудебгъэхуу, ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Ди уэрэдыжьыр уэ зэхэзгъэх. Нанэ кхъуейжьапхъэ къытхуищӏ нэхъей, ӏэнэ хъурейри къэдгъэувынщ. Сыт фэ хуэмыхухэр фыщӏэнэщхъейр, жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Сыт фэ хуэмыхухэр фыщӏэнэщхъейр, жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Жиӏэурэ дадэ къыдэшхыдэнщ. Хуэмыдэ куэдхэр дунейр къелащ, цӏыху напэ хэкур япэ ивгъэщ. Гъащӏэм и нэпцӏхэм фыдахьэхащ, зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Гъащӏэм и нэпцӏхэм фыдахьэхащ, зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Зэвгъащӏэ гъащӏэр зы гъуэбжэгъуэщ. Ей, си къуэш цӏыкӏуу, си шынэхъыщӏэ, ей, уи къуажэжьым дэ дынэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Пхъэдакъэжь мафӏэ жьэгум щыдгъэщӏи, ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Ди сабиигъуэм дыбгъэдэгъэс. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Радзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Рэжий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит.